kaisa kok nugwi belai kheno uanakha je TPF ni President Patal Kanya Jamatia bini Tipra Motha bai TPF ni alliance wngthani tam tam kebengmung phaikha. Amo sana thangtani a jaga ani bumungno bo naharkha tei ani bumung bai Da Mongol ani simnani chini party IPFT ni AGS hai khe ba tabuk simna tomakar ni candidate bini bai ani kokno silchawi aro kaisa kok samani ang nukha. A jaga saka bo je Brishaketu Mongolno chajakya, Mongolno fail khlainani bagwi Tipra Mothani candidate Brishaketu select khainai, omo hai hinwi bono Maharaja sao hinwi bo je press meet khlaimani, amo belai kheno lachimai singcha dophani bagwi tei belai kheno selemai singcha kok. Chwng party IPFT kuno dino dophani bagwi samung khlainairok omo hai selengmai singcha samung khlai glak. Karon chwng Da Mongol song bai tinibo miyabo salbrum brumno chini simnani seat no chwng bahai khe karinani, bahai khe chwng simnani seat no kwplai wngnani, abo chwng porikolpona hai khe uansuk laiwi samung khlai tongo. Public rok chwngno jothesto response riwi tongo. Chwng simna seat no kwplai simiya, chwng already kwplai wngjak se, karon Tripura ni bising simna amchai belai kheno buini slai uklogo kwlaijak tongmani. Chwng 3 bochor sorkaro achukmani yagulo ani amchaio kwbangma samung khlaijak kha, abo public nugwi tongo. Ang simnani rangchakni lukurokno koinai, nongni MLA othoba bidayok ki samung kaham khaide tong, khaiye de tong, abo norokno nugwi tongo, tei norokno sawi mano. Aboni bagwi ang koinai Tiprasa bai Tiprasa ta wala laidi, omo hai khe kok silchalai ta salaidi, seat ni bagwi tini dopha thansa wngwi manya, abo clear norok nukbai khna je chwng o upcoming phai tongnai je ADC election o chwng Tipra Motha bai thansa wngnani bagwi belai khe chaitok laikha. Hoito chwng tini o jaga seat ni bagwi alliance eba thansa wngwi manliya. Chini omo haino TPF bo alliance wngnani bagwi hai khe ba vote o bwchanani bagwi tini Tripura rajyoni je ADC amchai, o amchai council o thanani bagwi vote o bwchathani borokni bwkhani moto seat manliya wngwino tini alliance hai khe ba thansa wng manliya wngwi kagwi thangkhna. Do jai hok, rajniti khlai laio, dophano hamjak laiino, tobo dopha bai dopha omtwi hai khe kok silcha laiwi sayai tongkha khe belai chanai. Chini simna amchaini seat, simna tomakari chwng phainai ADC chongmario chwng kwplai wngnai, abo chwng kaham khe saimano, chini Da Mongol kwplai wngnai. Ang bai Da Mongolni kunu walaimung hai khe ba kok banglaimung, naisle laimung kwrwi chwng phan baksa kheno samung khailai tongo. Takbo khaio, olobo khai thangnai. Chini simnani joto rangchakni lukurokno omono koinai, buini kok bai, buini kok silchamung bai kunu khap ta baidi. Karon kwbangma borok kwbangma kok sawi tongnai, election phuru kwbangma borok kwbangma bodolo bakhlai laio, thango phailaio, wnglaio. Haiphano chwng muitu ma toninai je chini ADC ni je sodor doptor abo jeswk phano party IPFT ni yago wngnani nango, tei o samungno chwng tabuk khai thango. Kwbangma rajnitik bodol, kwbangma janjani bodol khlai mano, janjani prarthi hai khe janjani candidate no janjani ichha moto no support khlaio, tei election phuru vote rilainai. Hwnkhe omo hai khe phaidi, amtwi hai khe seat mayani bagwi, amtwi hai khe khoroksa tei khoroksarokno je walai rinani, khoroksa tei khoroksano naisiklai maya khe tonnani bagwi je rajniti, chwng thangnai 70 bochoro bui bai kwbangma thokokjak kha. Chwng tak tei a jaga omo hai buini kok silchamung bai simi chwng tongyawi, chwng tamo saiman, kubui tamo, abo bai chwng samung khailainai. Phaidi jotono khoroksa khoroksa tei khoroksano kok silchalaiwi chwng janjani manthai, janjani samung, janjani duties, janjani odhikar chwng abono khailainai. Chwng kebono dus rinani thangya, je kebni kok tei omo hai khe salainabo nangya. Chwng jotono pal baksa khaiwi chwng janjani rajnitik bodol oro khailaikha. Hoito kwbangma rajnitik bodolno tongo je, bishes khaiwi TPF puilani simi IPFT no naisigwi manya, karon borok simino sacrifice khaiwi rajnitik bodol khlaio hinwi bongni dabi tongmani. Tei borok ni kok srai srai khe agini kwbangma recording tongo, abo ang saya, social media o nukmani, amo se ma sao, rajniti khlaiwi vote o bachawi dophano phiyok maya pho, thansa hwnkhe chwng jotono khlai mano, obono swkang barino sajak tongmani. Phiya tini election bwswkango wngwi phaikha, tabuk tamni bagwi ticket ni bagwi amtwi haikhe walainani ba? Tar mane o jaga jati kotor ya, ticket se kotor wngnai hinwi ang ma uansukha. Hwnkhe phaidi nwng jodi ticket no kotor hinwi uansukha, tabuk ADC chongmari o bachana, tini bo nomination, sorry, miya bo chwng nomination rimani nugo, TPF rokno bo. Hwnkhe ridi, vote o bachadi, amtwi haikhe public rokno vote laikha hwnkhe chwng vote bachana nangya, chwng vote boycott khainai, vote boycott khainai se tini ticket ni bagwi omo haikhe bubagra bai phaimani, ten dino no kiphilwi thangwi mano hwnkhe chwng babi naidi sabo kaham, sabo hamya, public no bichar khaithung,